Halo guys, kembali lagi di channel gua, Andika Gustiana. Kali ini gua mau buat konten masak. It's mukbang masak tete boki. Tete boki ini gua beli dari temen gua asli bikin sendiri. Langsung aja, check it out. Surprise, motherfucker. Langsung aja kita menuju dapur. BTW sorry berantakan. Langsung aja kita panasin kompornya. Lalu kita buka teobokinya. Surprise, motherfucker. Apinya kecil aja. Langsung aja masukin bawang bombay-nya. Karena kita 2 bungkus, jadi gula. Belum berisik. Terlihat. Langsung aja kita tuang ke mangkok. Langsung aja, sorry guys, pancinya nggak ada gagangnya karena lagi dipakai nih, jadi menggunakan panci seadanya. Langsung aja kita tuangkan. Halo guys, langsung aja kita review mengenai teoboki yang telah kita buat. Teoboki ini teman gua ngejualnya seharga 25.000 per piece. Dan bisa dibeli dan juga bisa order secara online. Nanti gua akan cantumin linknya di deskripsi atau kontaknya di deskripsi. Langsung aja kita coba. Pertama kita coba kuahnya. Kuahnya mantap, berasa manis, asem, sedikit pedas. Langsung aja kita coba fried rice-nya. Teksturnya kenyal. Teman-teman kalau ada yang minat teoboki homemade asli buatan temen gua yang pasti halal, tidak menggunakan zat apapun,
yang berbahaya bagi tubuh. Asli ini enak banget. Nih rasa ininya. Ini tuh 2 bungkus pun saya rasa kurang cukup jika orang yang suka makan. Campuran bawang bombay itu benar-benar pas. Bikin rasa tambah enak. Langsung aja gua mau ngabisin dulu. Kalau kalian suka konten ini, jangan lupa di like, komen, share ke teman-teman kalian, dan subscribe. Langsung aja kita makan.